Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Вӑл унти ятарлӑ автомобильсен завочӗн производствипе паллашрӗ. Украинӑран куҫса килнисемпе, хулара пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен, хӳтӗлев, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисене техникӑпа тивӗҫтерекен завод ҫулталӑкра 4 миллиард тенкӗлӗх тупӑш тунӑ. Кӑҫал саккассен калӑпӑшӗ 30% ӳснӗ. Ура ҫинче ку предприяти ҫирӗп тӑрать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пластик чӳречесем кӑларакан республика предприятине те ҫитсе курчӗҫ. Ку пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла пӗчӗк бизнеса пулӑшмалли программӑпа 300 пин тенкӗлӗх грант илсе аталанма пуҫланӑ. Вӗсене кӗленче пакетсем илме тӑкакланӑ. Патшалӑхран уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗмӗрлери тӗп ярмӑркка ҫулсерен ҫӗнелсе туянакансене те, сутуҫӑсене те илӗртет. Халӗ унта 75 суту-илӳ вырӑнӗ тунӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗнче ял хуҫалӑх таварне сутаҫҫӗ. Ҫапах та юр-вар хакӗ чакни пурне те пӑшӑрхантарать. Хальлӗхе йӳн хакпа пухакансене тавара пама тӑхтамалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫӗмӗрлери медицина центрӗнче тухтӑрсем ҫынсене еплерех йышӑннине те тӗрӗслерӗҫ. Ҫамрӑк амӑшӗсем кунта медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтлӑ тивӗҫтереҫҫӗ терӗҫ. Регистратура умӗнче черет пулманни те ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Нумайӑшӗ электронлӑ майпа маларах ҫырӑнать. Анчах та медицина учрежденийӗнче тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене илӗртме тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял ҫыннисем вӗсем ларма юратмасть, чупаҫ, ҫӳреҫ. Эп шутлатӑп, что сывалать питӗ хытӑ. Спасибо, ырӑ кӑмӑлсӑрланӑшӑн сире. Мӗнпе пулӑшмалла сире? Сакӑрвуннӑран иртнӗ? Ой-ой, господи. Нумай ҫул пурӑнмалла пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Интернационал тата Октябрьски урамӗсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Унта тирпейсӗрлӗх хуҫаланать. Вӗри шыв пулманни, ҫулсем ванни, нумай хваттерлӗ ҫуртсен юсавсӑрлӑхӗ пурин ҫинчен те Михаил Игнатьева каласа пама тата кӑтартма тӑрӑшрӗҫ кунта пурӑнакансем. Паянхи лару-тӑру начарланса пулмасть, лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫынсен кӑмӑлӗсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн эпир. Пирӗн паянхи куна влаҫ органсенче ӗҫлекенсен нумай ӗҫ тумалла. Ыйтусене питӗ тӗрӗс параҫҫӗ ҫынсем. Нумай хваттерсенче пурӑнакан ҫынсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем параҫҫӗ тӗрлӗ тӗслӗ ыйту хӑйсен пурнӑҫ майӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӗри-шу пирки, асфальт хурасси пирки, тротуар тӑвасси пирки, скамейка лартасси пирки, мусор тултарасси пирки. Чӑнах та влаҫсем пирӗн тумалла. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ тепӗр хут каласшӑн, ҫак ӗҫсене паянхи куна йӗркеллӗ администраци пуҫлӑхӗ хӑйӗн командипе йӗркелесе пырать. Анастасия Никифорова Ҫӗмӗрлери ветерансен ҫуртӗнче нумаях пулмасть хӑтлӑх тупнӑ. Кунта Украинӑран куҫса килнӗ вӑл. Ӑна валли хӑтлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Кинеми хӑй те 72 ҫул каялла Ҫӗмӗрлере ҫуралнӑскер пурнӑҫне Украинӑра пурӑнса ирттернӗ. Унтан республика Пуҫлӑхӗ спортсменсене хатӗрлекен Трус шкула кӗрсе курчӗ. Унта 207 ача ӑсталӑхне туптать. Хулари культурӑпа кану паркӗ Шупашкартан килнӗ хӑнасене тирпейлӗхпе килӗшрӗ. Ҫӳп-ҫап выртни курӑнмарӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев, Республика.